Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr tiqpaq tiqca taf-eu Aqkaqyaq deuq yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanqsar ma. Miqyaer-euq guiqlanq yale luf-ur. Yawqjawr navluf yawqnan navluf manrluf-eu tersar heusar dawqkawq heudeuq aqdui Aqkaqyaq deuq-euq gharduq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Aqkaqyaq myaqni tiqpav Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr kakhof-eu guiqlanq maqya-aq siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae kakhof-eu guiqlanq yawdzanr maqya-euq deuq biya-eu gharduq, Yeqsur-euq garkawv aergaq luf ma de. Teumirnae yawqnan navluf gaq-eu Aqkaqyaq deuq-anr, yawmuiq yawpoeq yawlawq-eu dawqkawq pyurshuir saer nyoer nae yeur khawf maqyeur caev nya-eu poeqdui dui-eu dawqkawq deuq-anr, nawmaf mawrnya siqnya lar-awr, pyur maqbif khawf yeur nya-eu poeqdui dui-eu dawqkawq nawq-anr jamaeq ma. Dawqkawq heudeuq-aq, nawq-euq nuima, nawq-euq nuinoeq khawr-eu noeqshiq noeqmawr noeqdov nya-eu noeqcaev nya-eu jeq nae yayeur mae. Teumirnae nymq-mr yeur-eu gharduq laeqhmq-awq. Nawq-euq nuima laeqhmq taq-awq. Naqbawr lafkhoer gaq-awr, nuima lafkhoer anrkeuv ir-awr nae, nuinoeq-anr yawler nar, nawr sheuqpov sheuqpar mrnya-eu jeq Miqyaer nawq-anr nuinoeq biftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq paraer ma. Lawrjir khanqbov aqyaq, khanq-anr bof ngae, khanqtawf smq lawv maqpuir-aq, lawrjir khanqbof sur nae maqmawr-ar laer noeq nya-a. Nuima lafkhoer noeqtaq-euq nuinoeq-aq, aqcawq-anr maqja maeq maqja dov nar, aqcawq maqsiq nya-a. Teugar durni, Yeqsur garkawv deuq siqnya mawrnya-eu deuq maqja maeq nar, maqsiq nya-eu deuq tiqjawr-iq maqnya lar-a. Maqmawr nya-eu deuq tiqjawr-iq maqmawr nya lar-a. Maqmawr nya-eu mirnae, poeqdui lawqdui dui-eu nawq-euq gharduq laqkhaq caer-eu dawqkawq, Yeqsur nae kakhof-eu gar mr ghaq-euq nawq-anr, naeq-euq zaqkhav geuf-eu gar nae iqbax-anr arpoeq bif-awr, aqyawf-euq siq aqyawf-euq ghawrmawr nae yeur khof-eu mae laer jagaq jamaeq-eu ma. Nymq-mr heugar nae nar, panmaeq-eu sanqbof-anr anr-eu garkawv paraer pov ma. Nymq-mr yagaq-eu garkawv heudeuq-aq, yovtaq-euq sanqbof khawr-eu yawryaq-euq garkawv mae. Yorhaq aer-eu, nuirmanq manqma-anr nuir-eu ghaq-euq armar laf-anr sanqbof tiqdmq anr gar ngar yamawr-euq ma laer aer-eu mae. Nuirmanq manqma-anr nuirluf-eu ghaq aqsurghaq-aq, Miqyaer mae. Miqyaer yurluf-eu sanqbof teudmq-aq, lafkhoer lafnyir paw khawf tiqbyan ni bof byan jir taq-euq mae. Bofanr khar maqpar ya-a. Miqyaer-aq, arkhuba nae mirtsaq khoertav khar pyeuflar-eu jeq dawqtawvluf bofanr taq-euq mae. Sanqbof khoertav-anr jmq shif canr diqtaq-euq mae. Jmq diqtaq-euq teu shif canr yovtaq-euq sanqbof-anr tiqtaf-anr bofjir nar, tiqtaf-anr diqtaeq taq-euq lof-aer dur-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 2 lafkhoer, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aer-eu, sanqbof heu pan-awr jmq diqtaq-euq deuq-anr yurdzae-eu aqsurghaq geur ta laer yawkhav-aer aer gar Yorhaq yagaq-euq mae. Jmq diqtaq-euq teu-anr pan-eu mqtav jawr-eu deuq khawf, mirtsaq-anr jawr-eu deuq khawf, mirtsaq dawqdan jawr-eu deuq khawf, shir-eu deuq lafkhoer anr-eu tsawrhaq deuq khawf, tiq ghaq-iq pan-eu maqgeur-a laer aer gar Yorhaq yagaq-euq mae. Khoermirnae, Yorhaq tiq ghaq-anr-iq maqmawr nya-aer aqyawf ngoer-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yorhaq aer-eu, Tsawrmawq tsawrkhav tiq ghaq dovle-awr, Nawr aqjeq mirnae ngoer te? Taqngoer. Yurdav tsawrhaq-euq arjeuq arca lafkhoer nae dovlar-euq arlaq jaqshir laer kur-eu Daqbir-euq duqcir pyeuf-eu ghaq ghaqler-euq mae. Arlaq jaqshir laer aer-eu Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf mae. Arlaq jaqshir laer aernar, ghaq yawkhav-eu mae. Teumirnae ghaqkhav-eu ghaq laer aer-eu mae. Arlaq jaqshir laer kur-awr, Daqbir-euq duqcir laer aer-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Yeqsur-aq, Daqbir-euq ca-anr daefle-euq mirnae, Daqbir-euq duqcir laer kur-eu mae. Mqtav ghaqkhaer teughaq Yorhaq-anr aernaeq-eu, Pan-eu geur-eu ghaq teughaq taefmae laer aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aqyawf taef-aer geur-eu ta. Aqjeq mirnae aqyawf pannya-eu nga. Shir-eu jeq-anr hawr-eu iqbax-anr ghaqler-euq mirnae geur mae. Jmq diqtaq-euq-aq, yovtaq-euq sanqbof tiqtaf-anr tiqcaev lafkhoer pawnae lafnyir-anr keuvni tiqcaev jir nar tiqcaev, tiqkawv jir nar tiqkawv diqtaeq taq-euq mae. Mirtsaq khoertav khar pyeuflar-eu deuq mae. Yovtaq-euq sanqbof garkawv boftaq-euq-aq, yawhuiq ngaq-anr nae yawhuiq yaef yawnyir tiq-anr keuvni mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq ngaq yawnyir kof lafkhoer boftaq-euq, nuirmanq manqma khawr-eu yawdaef jeq khoer oeqmawr-euq ghanrcae khawr-eu tsawrmawq tsawrkhav khoerdeuq-euq ghanrcae yawfluf-eu yawryaq-anr ngar yamawr-euq ma laer aer-eu ghaq Yorhaq mae. Yorhaq yawryaq-anr yamawr-euq mae. Yawryaq teumawr uqcoer shif coer tsof-eu mae. Uqcoer shif coer-aq, baoq anr-eu gar aermawf mae. Yovtaq-euq sanqbof teudmq yur-eu geur-eu ghaq yawryaq taef mae. Yawryaq laer aer-eu-aq, Yeqsur-anr aermawf mae. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, yawryaq-euq danyar lawrdanq le-euq mirnae, Miqyaer-euq yawryaq Yeqsur laer kur-eu mae. Yorhaq yawryaq-anr yamawr-eu mae. Mq khoertav-aq, Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-eu mae. Yawryaq-anr khawf tanq mae. Teumirnae Miqyaer mae laer bisiq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq ngaq yawnyir yaef lafkhoer boftaq-euq, aqyawf yovtaq-euq sanqbof khoertaf yur ngae, yawdaef jeq khoer oeqmawr khawr-eu tsawrmawq tsawrkhav khoer 24 ghaq yawryaq-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-eu mae. Aqyawfmaf yawqghaq navluf danrmq tiq ghaq tiqsiq yurluf mae. Aqjeq aermawf la? Miqyaer-anr jaceuq-eu mae laer aermawf-eu mae. Aqyawfmaf dof-awr damq-eu yawsaw jeq tiqbyan anr-eu shuir oeqlanq ciqluf mae. Aqyawfmaf ciqluf-eu shuir oeqlanq khoer aqjeq aermawf la laer aer-euq nar, Aqda Miqyaer-aq, Kalizaq deuq-euq guiqlanq shardawq-anr yawpoeq-eu shuir oeqlanq laer sawr-eu mae. Heugar keuvni, Aqda Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq ngaq yawnyir ghoeq-anr naeq nar, yawryaq-anr jaceuq-eu mae. Yawryaq laer aer-eu-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur mae. Aqyawfmaf carluf-eu cardawq yawshuif teu-aq, Yeqsur-anr jaceuq-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, aqyawf-aq, iqbax-anr maqaer, naeq-anr maqaer, ghaqler-euq mirnae Yeqsur nae ghaqler-euq garkawv car-eu dawq yawshuif heulof-aer car-eu mae. Yovtaq-euq sanqbof deuq yur-awr, jmq diqtaq-eu deuq-anr pan-eu-aq, nawr geur mae laer aer-eu mae. Yeqsur yovtaq-euq sanqbof-anr pan-eu aqjeq mirnae geur ta. Heu baqdanae geur-eu mae. Yawryaq diqsaef gar yadaq-awr, arjeuq arca yawqjeuq yawqca navluf-eu gharduq maqaer, dawq aqgeu jeq ngaeq-eu tsawrhaq-euq gharduq maqaer, mirkhanq yawqkhanq navluf-eu gharduq maqaer, Yeqsur aqyawf-euq shiq-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq gharduq tsawrhaq-anr yeurkhof-eu mirnae geur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur maqngeur nar, tsawrhaqzaq-euq gharduq saqdan yanqdan-awr kamr shirdan naeqlaf-awr ghofdaef lar-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yawsanr tiq sanr-iq maqjawr-a. Teumirnae Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq-anr gaq-eu laer byacaevni siqlar mawrlar-euq mae. Teumirnae mq khoertav khawf, yawzaq-anr jaceuq duidui-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq ngaq yawnyir nyiq lafkhoer boftaq-euq ghaq yawkhav-eu mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aer-eu, sanqbof heu pan-awr jmq diqtaq-eu deuq-anr yurdzae-eu aqsurghaq geur ta laer yawkhav-aer aerluf mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq ngaq yawnyir tser lafkhoer paraer-eu, Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq deuq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawr-eu zaq pyeuflarni, Miqyaer-euq pirzaq pyeuflarni janrnaeq-eu ghaq mae laer aer-eu mae. Aqyawfmaf mirtsaq-anr ya uvlanr taef-a laer car-eu mae. Aqyawfmaf mirtsaq-anr uvlanr-eu aqjeq aermawf la? Aqkar Yeqsur zafkale ngae, ciqhuiq ciqmanr-awr bi uvlanr-eu mae. Heu ngae yamq-anr Kalizaq armur deuq Lormav sanqpaq Gaersaq khaeq-eu khav-eu jeq-anr yawr yadaq luf-eu mirnae, armur deuq-anr ghaq bif-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 11, 12 lafkhoer boftaq-euq, Yorhaq nae yamawr-euq ngar khawle ngae, yawmyaq-euq mqtav ghaqkhaer-euq tersar-anr yagaq-eu ma. Aqyawfmaf yawdaef jeq oeqmawr khawr-eu tsawrmawq tsawrkhav deuq naeq-aer, nuirmanq manqma khoer-anr tiqjawq jawrluf mae. Nuirmanq manqma laer aernar, Miqyaer-anr aermawf mae. Miqyaer jawrluf-eu, tiqjawq jawrluf-eu mae laer aer-eu mae. Teugar jawrluf-eu deuq-aq, armuir arsaer ghaq byan-eu mae. Teudeuq yawkhav-aer aer-eu, diqsaef gar yadaq-euq yawryaq, baoq pyurshuir myawqganq yasiq tsawrganr, ghaqkhav-eu jeq, yawzeu baw-eu jeq, yawshaef khanqsaer khawr-eu jaceuq-eu jeq heudeuq dawqtawvluf ya-eu geur mae laer aqyawfmaf aer aer-aer, yawryaq-anr jaceuq-eu mae. Aqyawfmaf siqjeq jaceuq-eu mae. Siqjeq khoer-aq, byanlar jir-euq mae. Tiqbyan ni mae laer aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 13 lafkhoer boftaq-euq, aqyawfmaf jaceuq-eu gar Yorhaq yamawr-euq mae. Mq khoertav jawr-eu deuq khawf, mirtsaq khoertav jawr-eu deuq khawf, mirtsaq dawqdan jawr-eu deuq khawf, iqmalavshav lafkhoer jawr-eu deuq khawf, dawqtawvluf jaceuq gar yagaq yamawr-euq mae. Mirtsaq-euq dawqdan jawr-eu deuq-aq, aqgeu deuq-a laer aernar, shir-eu deuq-anr aermawf mae. Shir-eu deuq khawf, Yeqsur-anr jaceuq. Mqtav ghaqkhaer deuq khawf, Yeqsur-anr jaceuq. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf khawf, Yeqsur-anr jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr khawf ngae, aqdui gharduq kamr shirdan le-euq Yeqsur-aq, arnavni huiq-awr manr-awr, arnavni baoq huiq-awr, yawshaef khanqsaer byan-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-aq, huiqdui manrdui dui mae. Miqyaer aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-eu mae. Aqyawf mirtsaq khoertav daefle ngae, mirtsaq khoertav jav-eu shaqyanq jeq guvgav jeq, Yeqsur nae maqda jir-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Teu uqtaf, shir-eu jeq-anr hawr-eu naef Saqdaq-euq baoq-anr aqyawf ghaqler jir-awr ghofdaef lar-awr, mqtav mirkhanq-anr Miqyaer-euq armar paw jawrkeuv jaqkeuv ler-eu mae. Teumirnae, yawqjeq navluf-anr ghaqler-euq Sanqpaq-anr mqtav ghaqkhaer khawf, shir-eu tsawrhaq deuq khawf, khar baetaq-euq yawqjeq navluf khawf, jircuq ni ghaqler-euq ghaq pyeuf-eu yawryaq-anr jaceuq-eu mae. Yawryaq jmq diqtaq-eu deuq-anr taef-aer pan-eu maqngeur-a. Darkhae siq khmq pan-eu mae. Yawryaq jmq diqtaq-euq siq khmq-eu lafkhoer yawbae khmq pan gar ngar yamawr-euq ma. Yawdaef jeq oeqmawr-eu lafkhoer tiq mawr mqjeq jeq-eu tersar lof-aer lar-awq laer, yawkhav-aer kur gar ngar yagaq-euq ma. Ngar khawle ngae, manqmanq pyur tiq mawr-anr yamawr-euq ma. Manq teu mawr-anr tiq ghaq jeq luf mae. Aqyawf-aq, kav tiq kanr baq luf mae. Miqyaer aqyawf-anr shuir uqkhov bikhov-euq mae. Aqyawf-aq, ghaqler-eu ghaq pyeuf-awr, ghaqler ni dov-ir-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 1 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yorhaq nae yagaq yamawr-euq uqduq tanqnymr nymrma khoernymr-anr nae khavdui dui-eu tersar manrdov le gar Yorhaq yagaq-eu, Miqyaer-euq nuima paer-eu jeq anr-eu oeqlanq siqsiq mirtsaq khoertav tanqdzae-ir-awq laer tersar khoersar mqtav ghaqkhaer khoer siq ghaq-anr aernaeq-eu mae. Teu smr jeq-eu lafkhoer yawbae-euq oeq khmq aqcuiv duvler-eu mae. Ngaq khmq tiq khmq khawr-eu kof khmq tiq khmq khawf aqcuiv duvler-eu mae. Aerkhawf ni, yawbae-euq oeq khmq-aq aqcuiv beugar mae. Arsaq saq-eu smr khmq tiq khmq maqdur ler-a. Beugar-eu mae. Yawryaq jmq diq-eu oeq khmq lafkhoer yawbae-euq khmq lof-aer jeqzaq durler mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf, jir-euq deuq beugar mae. Heu oeq jeq-aq, mirtsaq khoertav aqmyanluf pyeuflar luf-eu tiqjeq sar-ir tiqjeq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 2 lafkhoer boftaq-euq, manqmanq pyur-anr jiqluf-eu ghaq-anr Miqyaer nae shuir uqkhov bikhov-euq mae. Aqyawf-aq, kav tiq kanr bafluf mae. Aqyawf-aq, ghaqler-eu ghaq pyeuf-awr, ghaqler ni dov-ir-euq mae laer aer-eu mae. Tiqdeuq aer-eu, Teughaq Yeqsur mae. Tiqdeuq par aer-eu, Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr aer-eu mae. Maqngeur nar, guirdeuv-eu ghaqler-eu tsawrhaq laer aer-eu mae. Teumirnae, manqmanq pyur jifluf-eu ghaq aqjeq aermawf la laer aernar, guirdeuv-eu ghaqler-eu laer aermawf mae. Jmq diqtaq-euq nyiq khmq tiq khmq-anr yawzaq pan ngae, yawdaef jeq nyiq mawr tiq mawr lar-awq laer kur-eu mae. Manqmanq ner tiq mawr dovle-awr, manq khoermawr-anr jifluf-eu ghaq, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq yawkaq tsaqler dzoerler-eu jeq-anr yurdov-awr, tiq ghaq tirghaq bidiq saef-eu aqkawq-aq jav-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr micaer mima tiq kanr bifnaeq taq-euq mae. Aqyawf diq saef-eu maqngeur-a. Aqcawq tiq ghaq tirghaq yawkaq diq saef-eu mae. Aqjeq mirnae nga, tsaqler dzoerler-eu jeq yurdov jir-euq mirnae mae. Panmaeq-eu yawhuiq 6 yawnyir 5, jmq diqtaq-euq smr hmq tiq hmq-anr yawzaq pan ngae, yawdaef jeq smq mawr tiq mawr lar-awq laer aerngae, ngar hawlef ngae, manq manq nav tiq mawr-anr yamawr-euq ma. Manq manq nav teumawr-anr jifluf-eu ghaq pav yawq tiq hmq yurluf mae. Yawdaef jeq khoer oeq mawr-euq ghanrcae dawq ngaeq ngaeq gar dur-eu tersar-anr ngar heulof-aer yagaq-euq ma. Caer tiq paeq-eu tiqbyav mae. Lawqloer smr paeq-eu tiqbyav mae. Cir khawr-eu aqgaf jav uir taqbi cawv-ir laer aer-eu mae. Heu aermawf-eu jeq-aq, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle-awr, yawqghaq yawqnavluf maqaer, yawqghaq navluf maqaer, yashaq mae. Tiq yawf gharduq caer pyur tiqkawv taef-aer jaq-eu aryamq mae. Lawqloer-aq, smq kawv khawf caer pyur tiqkawv lof-aer khawf maqdur-a maqkuir-a. Teumirnae heu-aq, yashaq yayanq-eu jeq keuvle-eu gar aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jmq diqtaq-euq siq hmq, tiq hmq sar-ir tiq hmq-anr yawrzaq pan-eu mae. Jmq diqtaq-euq tiq hmq tiqjeq pyeuflar-eu jeq diqtaq-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf Yorhaq-anr panmawr naeq-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Kalizaq deuq khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu mirnae, nymq-mr aqdui daqluf-eu heu-aq, arcuiv taef nga siq. Aqdui maqdaq coer maqor coer nar, aqkar keuvle-eu yadaq-eu jeq heu navmaqtser huiqdzaeq nga siq laer bisiq nya-eu gharduq mae. Ngeur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aqdui yadaq yapiluf-eu shaqyanq heu-aq, aqkar keuvle-eu yadaq-eu jeq-anr sarcaev nyaf maqnyeur-a. Nymq-mr nae Yeqsur-anr maqghoe maqjan taq nar, aqkar keuvle-eu shaq-eu laer aer-eu khoer-aq, yawdui keuvle-eu tiqjeq mae. Aqmyan keuvni yadaq-a laer aernar, daqdui-euq maqbaw, shaqdui yanqdui-euq maqbaw-a. Yadaq-eu shaqyanq tiqjeq jir nar, khoernav maqtser khavjaeq-eu tiqjeq pardov lar pardov lar-aer, aqmyanluf yawshuif tiqjeq parpar-aer yirtsovni bidaq-eu mae. Teumirnae Yeqsur-anr janlar-awq de. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-awr gheu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni. Ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Navmaqtser.